The wind and the sun. El viento y el sol. El viento y el sol. El viento y el sol. Once the wind and the sun had an argument. Una vez, el viento y el sol tuvieron una discusión. Una vez, el viento y el sol tuvieron una discusión. Una vez, el viento y el sol tuvieron una discusión. I'm stronger than you, said the wind. Yo soy más fuerte que tú, dijo el viento. Yo soy más fuerte que tú, dijo el viento. Yo soy más fuerte que tú, dijo el viento. No, you are not, said the sun. No, no lo eres, dijo el sol. No, no lo eres, dijo el sol. No, no lo eres, dijo el sol. Just at that moment they saw a traveler walking across the road. Justo en ese momento vieron a un viajero caminando por el camino. Justo en ese momento vieron a un viajero caminando por el camino. Justo en ese momento vieron a un viajero caminando por el camino. He was wrapped in a shawl. Él estaba envuelto en un chal. Él estaba envuelto en un chal. Él estaba envuelto en un chal. The sun and the wind agreed that whoever could separate the traveler from his shawl was stronger. El sol y el viento acordaron que quien pudiera separar al viajero de su chal era más fuerte. El sol y el viento acordaron que quien pudiera separar al viajero de su chal era más fuerte. El sol y el viento acordaron que quien pudiera separar al viajero de su chal era más fuerte. The wind took the first turn. El viento tuvo el primer turno. El viento tuvo el primer turno. El viento tuvo el primer turno. He blew with all his might to tear the traveler's shawl from his shoulders. Sopló con todas sus fuerzas para arrancar el chal del viajero de sus hombros. Sopló con todas sus fuerzas para arrancar el chal del viajero de sus hombros. Sopló con todas sus fuerzas para arrancar el chal del viajero de sus hombros. But the harder he blew, the tighter the traveler gripped the shawl to his body. Pero cuanto más soplaba, más apretaba el viajero el chal contra su cuerpo. Pero cuanto más soplaba, más apretaba el viajero el chal contra su cuerpo. Pero cuanto más soplaba, más apretaba el viajero el chal contra su cuerpo. The struggle went on till the wind's turn was over. La lucha continuó hasta que terminó el turno del viento. La lucha continuó hasta que terminó el turno del viento. La lucha continuó hasta que terminó el turno del viento. Now it was the sun's turn. Ahora era el turno del sol. Ahora era el turno del sol. Ahora era el turno del sol. The sun smiled warmly. El sol sonrió cálidamente. El sol sonrió cálidamente. El sol sonrió cálidamente. The traveler felt the warmth of the smiling sun. El viajero sintió el calor del sol sonriente. El viajero sintió el calor del sol sonriente. El viajero sintió el calor del sol sonriente. Soon he let the shawl fall open. Pronto dejó que el chal se abriera. Pronto dejó que el chal se abriera. Pronto dejó que el chal se abriera. The sun's smile grew warmer and warmer, hotter and hotter. La sonrisa del sol se volvió más cálida y más caliente. La sonrisa del sol se volvió más cálida y más caliente. La sonrisa del sol se volvió más cálida y más caliente. Now the traveler no longer needed his shawl. Ahora el viajero ya no necesitaba su chal. Ahora el viajero ya no necesitaba su chal. Ahora el viajero ya no necesitaba su chal. He took it off and dropped it on the ground. Se lo quitó y lo dejó caer al suelo. Se lo quitó y lo dejó caer al suelo.
Se lo quitó y lo dejó caer al suelo. The sun was declared stronger than the wind. Se declaró que el sol era más fuerte que el viento. Se declaró que el sol era más fuerte que el viento. Se declaró que el sol era más fuerte que el viento. Moral: brute force can't achieve what a gentle smile can. Moraleja: la fuerza bruta no puede lograr lo que una sonrisa amable puede. Moraleja: la fuerza bruta no puede lograr lo que una sonrisa amable puede. Moraleja: la fuerza bruta no puede lograr lo que una sonrisa amable puede. The wind and the sun. El viento y el sol. Una vez, el viento y el sol tuvieron una discusión. «Yo soy más fuerte que tú», dijo el viento. «No, no lo eres», dijo el sol. Justo en ese momento vieron a un viajero caminando por el camino. Él estaba envuelto en un chal. El sol y el viento acordaron que quien pudiera quitarle el chal al viajero era más fuerte. El viento tuvo el primer turno. Sopló con todas sus fuerzas para arrancar el chal de los hombros del viajero. Pero cuanto más soplaba, más apretaba el viajero el chal contra su cuerpo. La lucha continuó hasta que terminó el turno del viento. Ahora era el turno del sol. El sol sonrió cálidamente. El viajero sintió el calor del sol sonriente. Pronto dejó que el chal se abriera. La sonrisa del sol se volvió más cálida y más caliente. Ahora el viajero ya no necesitaba su chal. Se lo quitó y lo dejó caer al suelo. Se declaró que el sol era más fuerte que el viento. Moraleja: la fuerza bruta no puede lograr lo que una sonrisa amable puede.